Guys, pag may letter po, yun po. Dapat po hanapin dito sa bahay. 3, 2, 1. D. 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 Double. Hindi yan ba? D. Damit! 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 Ikaw naman nagpipili. Okay. Una. 1, 2, 3. M. Mama! Mama! Bawal yung ano, mama. Mamay. Kamay. Pamaypay. Walang pamaypay. Pamaypay. Kamay. Ako naman. Ito. Baba. Paso. Paso. Akin yan eh. Ako ulit. Dada. Dada. Damit. Oy, yung tapos na wag na pwede. Eh, pasa. Sapatos, sapatos. Sapatos, hindi ko. Tayo. 1, 2, 3. E. Ete. Slime. Slime. Walang ano yan. Slime. Lang. Me, may iyon, may me. May me. Me, tayo. 1, 2, 3. Ugi. Bottle. Baso. 3, 2, 1. Yuto. Utot. I love you. Wala yun. Mayu. Di ba guys, yung yung I, 1, C. Cup. O ito, love. Cup. 1, E. Me.